Yeah, give thanks, yuh know. Yuh know di ting go, yuh know. Mi a seh 100% talent, yuh know. Mi a seh big up all a di judges and all contestants. Yuh see mi a seh? Yeah. A mi a seh, yo, di whole of life is just a moment in time, yuh know. So therefore, it's our duty fi try to find di purpose and fulfill dat. A mi a seh, yo, every youth cyaan just waan bad and waan fi a chop, and every girl just waan fi hot. Jamaica waan some people fi mek a positive impact. Mi waan fi see changes, waan fi see innovation, waan fi see Jamaica become a better nation. Mi cyaan tek di bag a loose meditation, waan fi see youths a tek in di medication. Because time hard, tings a get rough, and mi nuh waan di ghetto youths fi lose di focus. Look how much money wi a pay pon bus, and it's like di government don't even care bout us. So that's why mi tell youths dem seh don't waste no time, nuh mek peer pressure get yuh caught inna crime. Young girl, tek di boyfriend ting offa yuh mind, nuh mek pregnancy mek yuh nuh reach grade 9. Cause mi nuh waan di ghetto youth dem fi stray, nuh waan see dem get left behind. Mi waan see dem elevate inna life, one step at a time. Capable, waan fi see dem a shine. Waan see di ghetto youths a rise. Waan see di ghetto youths a strive. Yeah, only God know di tings weh wi go through, but wi nah give up di fight. Waan fi see di ghetto youths a rise. Mi waan see di ghetto youths a strive. Yeah, only God know di tings weh wi go through. Yuh hear mi? Inna di street, man a hustle every day, cause mi waan see a change. Waan see mi wages a raise, so mi beg Jah fi guide mi from pagan. Mi waan fi see mi go down inna grave, ghetto youth. Listen to yuh parents and nuh bodda follow friend. Mi seh stop gwaan like yuh hard days. But hold a steady focus, put unu trust inna Jah fi put length pon yuh days. Waan see di ghetto youths a rise. Waan see di ghetto youths a strive. Only God know di tings weh wi go through, but wi nah give up di fight. Mi waan see di ghetto youths a rise. Waan see di ghetto youths a strive. Only God know di tings weh wi go through. Yuh hear mi? Waan fi see changes, waan fi see innovation, waan fi see Jamaica become a better nation. Mi cyaan tek di bag a loose meditation. Mi waan fi see. Yuh know di ting going on, man. Fully. Hey, trust mi right now, mi a tell yuh, di talent show is blazing and exciting right now, mi a tell yuh. Hey, big up di artist. Yuh know it going on. Capable, Nero. Wah yuh have fi seh? Yuh know seh a my artist dem though. A yuh artist? All a dem. Everybody. Okay. Yeah, man. Wah gwaan fi di artist? Turn down di beat. All right. So, Capable fi mi. Turn down di beat, yeah. Him always a deliver. Him know him composure. And him know fi rock di stage. Him know seh him nuh have much dimension fi work wid. So him just do wah him can do. So him get my vote. Right, yes, sir. All right, so yuh a gwaan good from di first time, yuh know. I think this is the third time. Right? And yuh a gwaan good. Di judges dem a look pon yuh and everything. Kisha Las Vegas, Capable here fi yuh, yuh know. Honestly, there's nothing to say. I welcome you in the competition and look forward to, you know, you improving on what you already are doing. So there's nothing much. Thank you so much for entering. All right, Capable, big up yuhself.